Oke lur, hari ini kita coba nyangkong soriner lur. Kita coba nyangkong burung koak lur. Mau tahu poin lur, spotnya di sini lur. Ini juga udah sore kali lur. Mau tahu poin kan lur. Oke, ini spotnya lur. Masih di pinggir persawahan lur. Ini nggak persawahannya lur. Ini kita coba yang dekut burung tekukur lur. Siapa tahu datang lur. Sambil nunggu burung koak ini datang. Oke, lur. Lur, kita poin satu ekor lur. Ini dia lur, burung koaknya lur, poin satu ekor. Ya lur, udah lama yang nunggunya lur, nyangkongnya. Akhirnya poin juga satu ekor lur. Ya, lur, kita masih pakai unit uklik nih lur. Tuh unit kita lur, uklik. Lokasinya sini lur. Lur, udah sore juga lur, jam 6. Kita balik dulu lur. Oke. Mantap bos. You take a paper and start making me every step.